Mi yi guurun ɛ lat mɛran. A la mi la cɔal i̱ dignity la jäl kɛ rɛy riɛmdu. Ŋa̱cnɛ kɛ kɛn gat rɔ kɔn buɔ̱m buɔ̱m te ci la rui̱ ni kä yieen jiɛ yieen kuany. Gat wec gaŋ kɛ gaŋ kɛn gat rɔ diaal te ci la ni wal. Ŋäc yɛn ni gɔaa ɣöö wec inan. Ala wa muun luali yɛn jɛ dɔw. Hoth nɛy wi̱i̱ kiɛɛr kɛ dɔw. Hoth nɛy raar kɛ dɔw. Hoth nɛy jɔc yiɛɛr kɛ dɔw. Dɔw, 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 dɔw. Ca tuɔ̱ŋ diaal töl kɛ dɔw. Kɛ kɛn guurikun iti. Cikɛ kɔn lät mëëdan ɛmɛni yɛn gaatkiɛn. Ɛ cäŋ ɛ yɛn generation puɔc ɛ ci ben raarɛ. Please. A raan mi naan ɛ dɔ̱ŋ ca lat ɛ gua̱n. Ala carɛ kä ala ŋäc ɛ ɣöö gua̱a̱r yɛ kɔn lät mëëdan. Ala te rɛy riɛmdu kä ala te rɛy jäli ku gua̱a̱th ri kɔn nɔŋ jäli thi̱n. Guurikun ka̱n wec thop mɛ dhämändiɛn. Tämɛ yakɛ dual kɛ yɛ. Kɛ ɣöö cäŋ ɛ gat wurä mi wäth mi ŋa̱th kɛ gua̱n mëëdan biɛ nɛn jäl ɛ thap thap. Latdɛ ni ti ca liŋ. Cɛ rɔɔdɛ dee mi latdɛ bɛ rɔɔdɛ gɔ̱r kɛ ciöt gua̱n bɛ rɔ tɛ̱̈ɛ̱̈. Guur mëëdan ɛ yäŋ bɛ te nɛy ti lat kɛ jɛ i̱ nɛy i̱ ram mi jiee ba ɣöö nɛnɛ ca ran nɛ nhakɛ nɛy diaal. Ciek kɛ wut mi cɔal i̱ yieen kuany kɛnɛ yieen jiee cikɛ lät ɛlɔ̱ŋ kɛn yieen i̱ tɔ̱rɔ̱. Ɛ ŋäc kɔn kɛ kɔn diaal. Kɛ ɣöö yieen kuany mi cɛ wee i̱ ma kaam, i̱ ma kaam kɛ ɣöö jɛn ɛ dee. Kä jɛn ɛ teacher. Lätdɛ kä kɛ lät ti diaal tɔ̱ ŋäc yɛn ɛ gɔaa. Kɛ yieen ti buɔ̱m buɔ̱m ti tɛt ti ca lat mɛran. Kä gat nyɛ geni tɔɔp ala gat nyimaar kɛ riɛm. Ala yieen jiɛ. Ŋäc yɛn kɛ ni gɔaa jɛn gɔaa dan ɛ cual kɛ wä nɛnɛ ba dhɔl kööbä ŋa̱c. Ɛn ɣöö what is going on to dhɔl kööbä kɛ ɣöö mat kɛn gɔ̱a̱r kɛ dey kɛ ŋith kɛ ga̱ŋ cieŋ kɛ la̱t mi ro̱ŋ kɛ män ŋuan. Lo̱k wi̱cɛ ciɛ nhɔk wi̱cɛ wa mi go̱o̱ri kat ɛ wee dhɔr yieen jiɛ. Ji̱n bi ria̱ŋ pi̱em. Kä mi go̱o̱ri dhɛt ɛ wee dhɔr Michael bi ria̱ŋ pi̱em kɛ ɣöö ɛn raan mi cɛ wä raar in pi̱em pi̱i̱ mi kɛ pi̱em du kɛ ɣöö in cieŋ thieŋ kɛ na for good. Nɛy da̱a̱r rɛw ti tɛm i̱ a lo̱k rɔ̱diɛn ba rɔ̱diɛn pi̱em a thil ruac tɛ nyuurɛ cikɛ diɛɛr. Ba i̱ guiy ɣöö pi̱em rɔ̱. Ɛnɔnɔ gua̱a̱ bia pi̱thdu lɛ wä la thi̱n bia ŋuɔ̱n in cäŋ. That is lie dan ɛ yan kɛ köpɛ. Raan la ŋäc ɛ ɣöö ji̱n mi ca i̱ dap. Ɛ kɛn ɛ tɔ̱ cäŋ cikɛ te wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Legacy mɔ naŋ ɛ kɛ rɔ kɛɛl. Dignity mɔ naŋ ɛ kɛ rɔ kɛɛl. Lat kɛn ɛ ko̱r kɛ ruac ɛ kɛn yɛn kɛ te wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Ji̱n ɛ cäŋ ɛ ji̱ läät mu kä ji̱n buɔc. You not achieve anything. Kɛn diaal bikɛ te ji̱. Kɛ ɣöö yieen kuany ɛ teacher. Ŋäc yɛn ɛ gɔaa. Ɛ teacher. Ŋi̱i̱c yɛn a. Ŋäc yɛn käŋ ti la käŋä ni kä mänkɛ ŋi̱i̱c kɛ ɛ teacher mänkɛ. Ŋi̱i̱c ciek dɔ wä bɛ jiɔn ɛn ɛn duɔ̱ɔ̱c in ti nɛɛn ɛ gua̱a̱mɛ ci jiök yɛ ri̱i̱k gɔaa ti ka̱n ŋa̱c wä ba in da̱ŋ kä lo̱ki biɛ nɛn la wä wa ŋuun i̱ ciöödu ŋäc yɛn ti thon ti la latdɛ. Kä jɛn ɛ teacher kä wɛ ran yum lɛt kä kilɛth. Ya kɛ yieen kuany dee i̱ yieen ɛ nya kɔc dhɔr i̱ nya kɔc dhɔr kiɛ moc mac kälɛ. Kä jɛn ciek ɛ very smart ɛ nya kɔc dhɔr mɛn yɛn tämɛ. Känɛ ciaŋ ɛ gɔaa dan ɛ cɛ jiäkä ji̱ känɛ parliament tämɛ mi la ruac jɛ la ruac jɛ la cie wurä pa̱ny. Nya kɔc dhɔr kɔn ɛ kɛɛl kɛ ji̱. Ɛ ji̱n ciek ɛ thuɔ̱k ci lät. Kɛ ji̱n ɛn group ɛ dan ɛ la te dhɔr yieen kuany. Ɛ ji̱n biɛ thäri kä thilɛ ji̱ mi thilɛ mi yɛrɛ bat ciek adal education ɛ ya lɛp kä kööp ɛ ciɛ bi päl. Bi te duel gɔ̱rä. Bi wä kɛn kiliath dee yieen bɛ i̱ wä ŋi̱eec ɛ ti ciɛ ru. I̱ yɔ mi cia ben cieŋ. Bɛ i̱ bɛ jiɔ mi ca kɛn duɔ̱ɔ̱cni ku tit mi ciɛ ya jiɔ yieen bɛ nyuuthni kɛn ɛmɛ liŋ wä lotdɛ. Bɛ la rɔ mi ca kɛn wurumni ku tit duɔ̱ɔ̱cni tit ka̱n ŋa̱c wä bɛ i̱ naŋ kä lo̱ki kɛn. Ti kɛ ŋu kɛ wä wi̱i̱ kä lo̱ki kä ji̱n go̱o̱ri ni wä wurumni ku tit duɔ̱ɔ̱cni bi jɔk di riey mäth bi lät kä manatha mɛ kä kööbɛ wanɛ mɔ. That is your role. Wuni dhɔaar a bia päl inɛ ikä. Ɔnɛ ri cɔal i̱ ciɛ yɔal jɔat. Alan mi di̱t. Turu mi a puɔ̱nydiɛn ciɛ yi̱th i̱ jɔ. Ɣöö lɛ raan nyi mi naan in ci kui̱c. Män kɛn ŋa män gɔw kä kuän ŋa kɛ nyier gɔw. Ji̱n mi ji̱n wun mi very a la personality duɛ very strong. Bi dhil go̱r strong woman. Ŋa la na wun ti kɔn la go̱r raan cieŋ mi tekɛ riet. Kɛ mäni tekɛ riet ci raan dap kɛ gat nyuɔr nyuɔr jɔ. Kɛ dap bi jɛ gat kɛ wun mi very strong kä puɔ̱nydu ji̱n strong puɔ̱ny gatdun bɛ wa strong more than. Kä gat nya kɔc dhuɔrɛ ti lat ɛ liŋ cäŋ ɛ kä TikTok ɛ rɔɔdä pal piny mäth ci cä yɛ liŋ. Cɛ na jiɔ tɛk ram mi ci jiɔ nɛnɛ guur mëëdan i̱ cɛ ŋä kɔn duëë cɛ ŋä kɔn yiɛn. Ɛ rol gua̱n ɛnɔ mi ci ɛ rol ɛ. Gua̱ ɛ yiɛn kɛ ji̱ gua̱n ɛmɛni ɛn jɛn bɛ dɔ̱ŋ ji̱ gua̱n ɛ yiɛn, you don't know. Yeah. Ala wä min ci gua̱n ran ɛ la̱t cuarɛ jɛ la guɛy ɛ ɣöö nɛnɛ dɔ̱ŋ ɛ jɛn ɛ bi ran ɛ bɛ la̱t. That is not work. Okay. Nɔmɔ jɛn na nɔŋ dee lar kɔn ŋän mɛ na nɔŋ lar kɔn ɛn tämɛ la ŋän yɛ tɛth piny. Ɛ tɛth piny ɣöö ta̱a̱ gua̱a̱ yio̱o̱ni mɛ ruacɛ ni wän tämɛ la ɣöö i̱ lat yio̱o̱ni lɛ thuɔ̱ɔ̱. Bä ciɛ yɔl diaal gua̱a̱ mɛ tia̱a̱ duel gɔ̱rä. Bäkɛ wä pick up kä tɛɛkɛ ti muɔ̱ny muɔ̱ny bä la̱t kɔn nɛy rɛy a thuɔ̱ɔ̱ lät. Ciɛ ma waya kɛ cu yɔ. Ɛn nɔmɔ derɛ kua̱c jɛn puɔth i̱ cɔn ɛ dee nɛy kut ti thi̱n mëë nɛy. Mi ca ko̱ guɛy kɛ jɛ bi wä lät yio̱o̱ni bi ben bi lät na bɛ la̱t ɛ tämɛ dee wä ni ŋän dee wä kɛ exercise dee wä kɛ wä rieny. Ai dee wä ja̱l ŋän nyam in di̱i̱t dee lɛ wä ben i̱ yɔɔr ci ɛ dɔ̱ŋ dee wä kä swimming pool thilɛ duɔ̱ɔ̱r. Thilɛ mi cɔal ɛ activity kɛ puɔ̱nydä. Kä liŋ ni ɣä män mɛr kɛm, män mɛr kɛm rom kɛ na community kä kiɛ kɛ nɛy ɛ bɛc. Kɛn gaa na ni tämɛ la yun nɛy kɛ dɔɔr. Ala käm nɛy kɛ kɛn gua̱nikiɛn ala nhɔakɛ ni yun ni bikɛ wä cieŋ kä rɔɔdiɛn ɛ thiek ëë dɛk ɔ. Tëëkɛ mi dee cɔl i̱ community nu mi cia nɛy kɔ la kɔ mɔ ya appreciation ma tɔt kɔ rom. Kɔn nɛy ti rom ni community cia nɛy dee support ni kɔn ci nɛy kulɛ lo̱n i̱ ɣöö ram mi bäk kɛ bɛ wi̱du bɛ ya̱r kä ti̱i̱r i̱ rom. Dee jiök ay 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 moc kɔn kɛ space please. A ku ya̱r i̱.